Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. So kita sambung lagi dengan topik fasteners. So kita dah tengok hari tu. Topik yang lepas kita tengok jenis-jenis apa jenis-jenis thread, fastener, type of thread. So kita ada jenis yang apa, bolt and nut screws, kita ada jack clamp, kita ada apa lagi, U-bolt, kita ada yang jenis kepala hexagonal. So semua tu kita dah tengok untuk topik lepas. So since dia tidak terlepas kalau kita kena discuss sikit pasal material and strength, sebab setiap bolt, setiap screw yang kita gunakan, dia ada material sendiri, dan usually material yang digunakan adalah material jenis steel, steel. Dan ada beberapa jenis material sebenarnya. Ada juga bukan steel juga, kalau kita perasan sebenarnya fastener boleh juga buat daripada gold, tapi orang tak buat lah buat daripada gold sebab benda tu adalah mahal, dan juga strength dia kurang berbanding dengan besi. Selalu untuk general application kita akan gunakan besi saja sebagai jenis, dan kadang-kadang juga fastener tu dibuat daripada besi yang dia mungkin dibuat coating di bahagian luar, so untuk improve dia punya some property, contohnya fatigue property dan sebagainya lah. So untuk case fastener material and strength, so ada banyak standard, ada banyak testing yang dibuat daripada beberapa jenis institutions, contohnya SAE, contohnya ASTM, contohnya ISO. So untuk case kelas ni kita hanya discuss standard, materialnya standard based on SAE lah, Society of Automotive Engineer. So untuk case ni kita ada dua jenis. So dalam SAE ni ada dua jenis grade. Satu grade untuk SAE, dia namakan sebagai SAE grade, dan lagi satu dipanggil sebagai SAE class. So beza dia hari tu macam sama macam hari tu, SAE grade adalah untuk apa, untuk Avengers punya series dan SAE class tu adalah untuk apalah, Boboiboy punya series, maksudnya SAE grade tu untuk Ingis dan SAE class tu untuk Matrix series. So kita akan tengok these two, SAE grade dan juga SAE class, Ingis series dan juga Matrix series. So kita nak tengok sikit, so apa itu yang di kelas sebagai SAE. So kalau kita tengok dekat sini, di dalam slide ni saya dah letak dua jenis table, table 15.4 dan juga table 15.5. So table 15.4 adalah untuk SAE grade untuk Inchis punya series, dan table 15.5 adalah SAE class untuk Matrix series. So di dalam ni kalau kita tengok di sini, untuk table 15.4 untuk case kita bagi sebagai UNS lah, UNS series. So kalau kita tengok di sini, dia ada beberapa kolom. So pertama adalah SAE grade. So SAE grade adalah grade yang diberikan oleh apalah SAE. So macam ni dia bagi grade tu saya tak berapa pasti, macam ni mungkin kena baca dokumen dia. Dan setiap material tu tak semua boleh digunakan untuk size bolt ataupun screw. So untuk ini adalah untuk bolt. So tidak semua size, let's say saya ada material A, tak semua size boleh di mesin menggunakan material A. Sama juga dengan material B, tak semua size boleh di mesin dengan material jenis B lah. So sebab ada some limitation, sebab kita tahu ada material tu sangat lembut, ada material tu sangat keras. Sebab tu ada yang size kecil tu tidak berapa sesuai lah, untuk kita mesin. Sebab tu dalam standard ni juga, dia juga specify juga jenis size, size of bolt tu sendiri, D. So contohnya kita ambil SAE grade nombor 1, size dia antara quarter sampai 1.5 inci lah, tu size, size untuk D. Dan kalau kita tengok kat situ,
selepas size, okay, kita ada 3 jenis kolom kat situ, 3 additional kolom yang menunjukkan strength, okay, di dalam unit KSI. Okay, pertama kita ada proof strength SP, okay. Kedua kita ada yield strength. So saya rasa yield strength semua orang familiar, tapi proof strength tadi tu mungkin tak berapa familiar. Dan juga kita ada SU adalah tensile strength. Okay, so kalau kita ambil satu size dulu, okay, let's say kita ambil satu grade, material grade SAE grade nombor 1 ni. So untuk case proof strength SP, so dia adalah 33 KSI, okay, dan yield strength adalah 36 KSI, dan juga tensile strength adalah 60 KSI lah. Okay, so patutnya nombor dia akan semakin meningkat lah. Proof strength duduk bawah sikit, yield strength atas sikit, dan tensile strength atas lagi. So isu dia sekarang ni, apa itu proof strength? Okay, so kita terangkan dulu apa dulu proof strength. Saya rasa yield strength semua orang familiar. Ultimate strength pun kita dah familiar, kita dah belajar dalam subjek-subjek yang sebelum ni, contohnya subjek strength dan juga subjek material science. Okay, so let's say kita nak terangkan sikit apa itu SP. So kalau kita recap balik, ingat lagi test tensile strength di dalam subjek apalah, laboratory, okay, MEC 291, lab punya strength punya lab. Okay, kita ada buat tensile specimen, dan tensile specimen tu kalau ingat lagi kita ada this bentuk macam ni lah, Cuma sekarang ni instead of kita guna tensile specimen, kita let's say untuk kes ni kita gunakan ball punya material lah, Okay, kita masih guna tensile dari isu pun, guna tensile punya specimen, dan kita let's say kita tarik lah, kita tarik dengan satu magnitude of P, okay. Dan kalau kita ingat lagi, kita akan dapat berdasarkan mesin tensile punya specimen ataupun tensile punya testing, dia akan dapat PD diagram, dan kalau dia adalah dark time itu, dia akan behave macam tu. Dan usually kita akan try untuk convert kepada apalah, stress lawan strain. Okay, so kalau semua orang ingat lagi, okay, stress lawan strain kita boleh convertkan dengan divide by dia punya initial area, dan yang ni kita pemanjangan divide by L. Okay, so kita akan dapat strain, okay, dan juga stress lah, P divide by area. So kita average kan, okay. Alright, so dapat gambar rajah ni. So untuk ductile behavior, usually kita akan nampak this behavior macam tu, okay. Cuma dan plastic deformation macam tu lah, So saya rasa semua orang dah familiar untuk, let's say saya lukis balik lah, sebab dia dah terlebih, nanti nak label supaya sikit, okay. Let's say saya lukis macam sikit lah, Alright, so saya semua orang dah familiar dengan benda ni, okay. Yang pertama adalah yang ni yang paling orang familiar, okay. The transition antara plastic deformation dengan tu kita panggil sebagai yield strength, okay. So ini adalah kita punya elastic part kan, dekat sini, okay. This is elastic, dan kita ada juga plastik sebelum dia fracture di situ. So ini adalah plastik, okay. So elastik plastik, dan of course sebelum dia turun ni, sebabkan ini adalah engineering stress strain, usually dia akan menurun lah, Kalau dia adalah true stress to strain, dia akan naik, tapi tak apalah, tak tahu tak apa. So let's say untuk kes ni kita ada this engineering stress dengan yield strain, so usually kita akan dapat this ultimate di sini lah, SU, okay. So ultimate tensile strength kita akan dapat di atas tu sebelum dia turun ke bawah, is a maximum strength sebelum before dia nak fracture lah, Okay, itu SU, SY. So itu okay, tak ada issue, okay. SU, SY kita dah define masa kita dah belajar dulu dalam subjek-subjek sebelum ni. Cuma sekarang ni SP tu di mana, okay. So SP ni dia duduk bawah sikit daripada SY, So dekat sini lah, So di sini, ini kita panggil sebagai SP, SP di sini, SU di sini, ultimate di atas tu lah, sebelum dia jatuh lah. Okay, so untuk fastener, bila kita nak design, kita akan design paling maksimum stress yang boleh occur di dalam bolt adalah setinggi SP. Okay, maksudnya kalau kita kira stress di dalam bolt, okay, kalau stress tu melebihi SP, kita consider bolt itu akan patah lah.
Okey, walaupun dalam yang basic-basic kita belajar adalah maximum stress yang akan occur adalah yield strength, tapi untuk bolt punya case ni dia ada mungkin ada sedikit safety punya consideration. So dia akan anggap that kalau stress to reach SP pro strength, maksudnya dia anggap sebagai patah lah di situ. Okey, sebab tu nilai tu kalau kita tengok dalam table, nilai tu semakin meningkat lah. So pro strength SP 33 KSI nilai dia. So SY adalah 36 KSI dan juga SU adalah 60. Okey, so dia akan semakin meningkat lah. Okey, hopefully semua faham apa maksud dia kat sini. Okey, dan kalau kita tengok juga ada last column di sini. So last column ni adalah material ataupun carbon content. So apa grade, kenapa grade tu diberi grade tu, sebab ada dia buat something kat situ. Contohnya untuk case steel besi biasa, ferrum. So ferrum, kalau ferrum biasa kita tahu kita dah belajar dalam material science, kalau ferrum biasa saja dia sangat lembut, dia tidak berapa kuat. So kita terpaksa tambah carbon content, let's say low carbon content, less than berapa lah persen, saya tak ingat dalam material science. So ada beberapa carbon content kita kena letak sedikit baru dia akan improve dia punya in term of strength lah. Alright, so usually untuk bolt designs, kita tak boleh letak carbon content tu terlampau tinggi, sebab kita tahu bila carbon content tu tinggi dia akan jadi brittle lah. That bolt akan brittle. Sebab untuk case bolt ni dia tak boleh brittle sebab kita kena improve dia in term of tensile strength. Kita tak nak improve dia dalam in term of compression strength. Sebab apa, bolt ni bila kita ketatkan, sebab kan digunakan untuk fasten di, so bila kita ketat, sebenarnya bolt tu sendiri experience tensile load. So bila ada tensile load, dia akan jadi dia akan experience tensile stress. So sebab tu kita kena improve dia dari segi tensile strength instead of compression punya strength lah. Sebab tu carbon tak boleh terlampau tinggi sangat. Sebab carbon tinggi dia akan jadi brittle. So brittle ni improve in term of compression punya set, bukan tensile punya set lah yang dia bagi atas tu. Okay. So itu antara reason dia kenapa kita tak akan letak terlampau tinggi carbon content lah. Okay, sehingga 0.3 mungkin sampai 3% gitu tinggi gila carbon content. Okay, kita akan ada low carbon content. Okay, dan usually bila semakin dan bukan saja material saja yang kita boleh improve. Kalau kita belajar dalam material science pun, even kita boleh buat some heat treatment juga. Okay, contohnya di bawah ni kita ada QNT, quenching and tempering. Okay, ataupun dia boleh juga buat so heat treatment ni contoh quench. So quench lepas dia dah ada metal tu, dia lepas dia leburkan, waktu dia terus rendam ke dalam air, contoh air ataupun minyak. So dia dalam quenching. Lepas tu dia buat pembajaan, tempering, so, pada suhu yang kurang, mungkin separuh daripada takat lebur besi tu. Okay, so dia buat tempering untuk release some initial stress yang develop disebabkan oleh quenching punya prosedur lah. So itu antara heat treatment, dan benda ni pun kita dah belajar dalam material science. Okay, so heat treatment juga boleh improve property. So dia boleh tukar daripada yang biasa tu austenite kepada monazite. So private science ni kita belajar. Okay, so dia boleh tukar that microstructure, dan microstructure itu actually improve strength property. Okay, dan juga kadang-kadang alloying element pun kita boleh consider. Contohnya alloying kan, kita ada alloy kita tambah sikit contohnya benda-benda yang kita tambah, contohnya mungkin kita tambah sedikit apalah, saya terlupa lah macam mana nak jadi steel. Kita tambah something lah, satu alloynya element. So dia biasanya boleh improve some property. Contohnya dia boleh tahan karat dan sebagainya. So basically benda-benda ni dibuat. Okay, so kalau kita tengok daripada ni SAE grade ni, so semakin dia turun ke bawah, basically dia semakin expensive lah. So banyak benda yang dia buat. Contohnya dia mungkin dia tambah carbon sedikit tinggi, lepas tu dia mungkin tambah sedikit alloying element yang mungkin sangat rare untuk increasekan dia punya strength dan some property dia, dan juga dibuat some quenching and tempering. So itu akan increase dia punya cost lah untuk material ni.
Okey. So ini yang kita panggil sebagai table 15.4 untuk case Avengers punya siri, Inci punya siri. So untuk UNS kita akan refer ni. Tapi since kita ni familiar dengan unit SI, usually kita akan gunakan table 15.5. Okay, iklan motor. Okey. Sebab relate dengan ni. Okey. Okay, so untuk table 15.5 kita akan guna class series, SAE class series ataupun matrix series. So untuk kes ni dia ada beberapa kolom macam tadi, lebih kurang sama je. So cuma sekarang ni dipanggil sebagai class number. Okey. So besar sangat saya nak nampak nombor 4.6 tu. Okey. So this class number. Lepas tu dia bagi juga dalam range, okay, size, sizing. So sama macam tadi, reason dia tak semua material sesuai untuk di machine dengan material yang macam tu. Contohnya untuk case 4.6 ni, okay, dia punya size dia hanya adalah sampai M5 sampai M36 tapi untuk 4.8 ni dia M1.6 sampai M16 saja. Okay, so dia setiap material tu ada spek-spek yang tertentu dibuat. Okay, so kalau kita tengok sini sama macam tadi, dia beri juga proof strength, dia bagi yield strength dalam mega dan juga tensile strength. Semua ni dalam unit megapascal, unit yang kita familiar lah. Okay, alright. So kalau kita tengok satu case contoh dia 4.6 tadi, so size dia adalah 225, 240 megapascal dan juga 400 megapascal untuk ultimate strength. Okay, dan yang terakhir juga sama macam tadi, dia ada juga metal couple content, kita ada low ataupun medium, dan dia buat some heat treatment, contohnya quench and tempering. Contohnya untuk 10.9, so dia tukar microstructure dalam besi tu daripada austenite kepada maltesite. Okay. So some heat treatment dia boleh tukarkan so lagi tinggi maltesite, basically dia improve in term of strength dia. Dan juga kadang-kadang kita boleh buat juga alloying element untuk increase some strength. Okay. So ini basically idea dia, table, kedua-dua table yang kita guna, kita akan menggunakan SAE standard, menggunakan SAE grade untuk inci dan juga SAE class untuk metric series. Okay. Alright, so ini in term of material dan juga strength. Okay. So basically kita berhenti dulu. Yes. Sebelum saya berhenti, okay, sebelum saya lupa ada benda yang saya kena cakap. So let's say lah, ada material mungkin dia cuma ada material tu mungkin tak ada standard, mungkin dalam soalan tu dia hanya specify, contohnya dia hanya specify SY yield strength. Okay, so basically kita boleh, sebab kita tahu dan dalam bolt design, so yang paling penting adalah proof strength. So kita boleh estimate proof strength. Contohnya ada material ni untuk case yang ada material yang tak menggunakan standard, ada material sebab tak semestinya bolt tu buat daripada besi kan, kadang boleh buat daripada kayu. Cara lah orang buat kayu jadi kembul. Okay, boleh. Okay, tapi kadang-kadang aluminium mungkin tempat-tempat yang berdakarat, contoh di kawasan laut, mungkin kita ada some special bolt buat daripada aluminium tu contoh. Okay, ataupun so ada some material yang kita boleh consider. So, contohnya kalau tak diberi SP, kita boleh estimate kalau, tapi cuma kita tahu SY, let's kita tahu SY material tu, kita boleh estimate SP. Okay, so dia adalah lebih kurang 90% daripada SY. So kalau table di atas ni tak ada, okay, contohnya table 15.5 dan 15.4 ni tak ada, so basically kita boleh juga estimate proof strength. So proof strength tu adalah lebih kurang 90% daripada SY yield strength lah. Okay, saya rasa okay, cukup pasal material, okay, dan juga strength. Okay, so saya berhenti dulu sebab kita nak tengok nanti sebab bila dah belajar, of course kalau kita dah belajar material dan strength, sebab material dan strength ni adalah limitation untuk material itu sendiri. Okay, maksudnya kalau saya kira stress di dalam bolt tu, okay, dan stress tu saya kena pastikan stress tu kurang daripada nilai strength. Okay, so kalau kurang, maksudnya saya punya design tu dia kurang daripada SP, maksudnya design saya tak patah lah bolt tu. Tapi kalau saya kira stress tu lebih daripada SP, maksudnya saya punya bolt tu patah lah.
Sebab tu kita kena, topik selepas ni kita mesti tengok juga konsep of stress. Apa stress, jenis-jenis stress yang berlaku di dalam screw system lah. So itu yang kita nak tengok. Okay, kita berhenti dulu. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.